Khangthah kachan khompi hon gel ute. Natoh hinkho hi anom e. Kei hi kaneo lai a kanu le kapan einthisan phat na, kalekha sem nop lai tah a, eison ding, eitosot ding umlou phat na, nachang sal a matric kahin bol a, kahung pass in. Hichea chu kahung kingai tan, tua khangthah ho, anu le apa hinga damsel a kingolsah a lekha sim thase ho gelpha uvin, lekha sim ahah nai, hinlah lekha sim sangin natoh hah cheh ti hi simil pou hite, khangthah kachan khompi hon. Hijeh hin nangho banga kanu le kapan damsel a lekha kasim le ibola hichan kaphah dam, insunga jong penpi su, numei pasal kanei pon, chang khat bou kahin. Eitosot ding, eidon ding umlou phat na, hichan kaphah ahin, nangho vang navangpha uve. Nu le pa damsel a nanei uva, lekha nasim uva, hinkho nadei dei uva naum thei u ahin. Inopsat lai pen ima akigeldoh poi, hung genthei tengle ikisihna asangin. Hiche ikisihna u asan kah in kihol phau tin, lekha sim hon jong phaten lekha sim utin, gunchu tah in Pathen songpumin hinkho mang leu hen, Pathen in ibola phattheina imusah da diu ham ti hi kahin seidoh nom ahi. Hijeh chun kei hinkho a kihei lou tin, anu le apa dama hinkho mang nalai ho kingolsah pou hite. Navangpha uve, Pathen in nu le pa tun chan geiya nakoipeh in lai jouva, nanop nop a nache thei u, nanop nop a lekha nasim thei u ahi. Hiche phet tah hin nanu le pa ngailu uvin lang, Pathen ngailu uvin ti hi kahin seidoh nom ahi, khangthah kachan khompi ho koma.